Txuas ntxiv no kuv yuav qhia nej nias tes pab tus neeg uas nws tab tom tau khaub thuas los yog ib sij ib sij tau khaub thuas na yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog hais tias yog koj tus me nyuam los yog hais tias koj tau khaub thuas es koj phwj zoo li phwj hnoos hnoos los yog tsis tau zoo nyob los los kua ntswg es phwj tau khaub thuas tas li los yog tias lub sij hawm nws tau khaub thuas es nws kub kub tej ntawd na yom, es koj yuav pab nws li cas no na yom. Qhov thib ib tshaj plaws ces yog nyob ntawm no. Nco ntsoov tias ntawm koj ya pob txha nyom ntawm no los rau ntawm tus ntawm no na, koj muab ntsuas li ntawm no, yog li ntawm no es yog hauv nruab nrab os. Yog hauv nruab nrab ntawd, ob qho no hauv nruab nrab. Ces koj nias qhov no maj mam zuaj li ntawm no xwb. Maj mam zuaj ntawm no, ces kuv qhia nej nias ob qho xwb yom. Nias ntawm no, nco ntsoov tias nyob middle ntawm qhov no na, es hauv nruab nrab no. Nias li no xwb. Ho qhov thib ob ces koj ua ob txhais tes mus sib khawv li no, ces yog koj tus ntiv tes mus kawg nkaus nram no. Nram no ces qhov ntawm no, nias ntawm no, nias ib pliag li no, li yus nij xwb mas yom. Ces nias qhov ntawm no thiab nias qhov ntawm no xwb. Ces koj li no ces ua rau yus zoo khaub thuas thiab yus tsis tshua mag khaub thuas thiab na yom. Nej sim seb ho puas pab nej na, ua tsaug os.